Happy New Year. Sa kidavaki kemuni ena itekivu ni dua tale na yabaki vou, vakabibi ena kena dau vakamuri tu mai na porokaramu vakarautaki na Cucurui. Taumada na vakavinavinaka levu ena vuku ni noda dau vata tiko mai ena 2017 ka sa mai tekivutaki e dua tale na ilakolako ni dua tale na yabaki vou 2018 ka tekivu tale ga vakakina noda porokaramu vakarautaki na Cucurui. Vaka na kena inaki me dei koto vei keda ni oqo na vakanananu tiko ga ni kena sagai meda gole tani mai ena vanua eda vakatotogani ka da vesuki vakabalavu tu mai kina. Ena kena sagai tale ga me valuti na bula dravudravua ka vaka e sa toso vakatotolo sara tiko mai na nona usuraki kua tiko mai na bula dravudravua ki na noda bula vakaitikotiko, vakabibi ena bula ni tamata yadua. Nikua da vakavinavinaka vakalevu ni mai noda vulagi tiko Ratu Rusiate Radonu mai vanua. Dua na vei ira na dau veiqaravi ena cakacaka ni veiqaravi vakadaubilibara ena noda siti levu o Suva ka ra dau kilai vakalevu kina na gone era dau bilibara. Dua vei ira iliuliu ni dua na matavuvale ka au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni bau ciqomi na veisureti me mai tiki tiko ni noda veitalanoa ni Cucurui ena bogi nikua. Turusi, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni tiko rawa ena bogi edaidai. Daumaka me na, o ni na vakamacalataki kemuni mada vei ira na dau digitaka na Cucurui. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Rusiate Duidui. Au cauravou sara ni Narokaroka mai Wainimala. Au tiko vua na soqosoqo ni daubilibara ena loma ni tauni levu o Suva. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, kevaka ena rawa ni o na vakamatatataka sara na nomuni matavuvale, ni vakavuvale, sa ratou lewe vica tiko beka na gone? Tiko na matavuvale, ratou lewe lima tiko na gone. Dua ga sa vuli tiko, kena vo ratou cakacaka kece tiko. Vinaka vakalevu sara. Au vakabauta ni sa itekivu tiko na noda veitalanoa ya tiko na matavuvale. E dua ga e se vuli tiko, o ratou na kena vo ratou sa cakacaka taucoko tiko. O koya e vuli tiko, de na taumaka mo ni na vakamacalataka e vei na koro e vulivuli tiko kina? Gone oqo e vuli sara tiko mai Adi Cakobau. Me na fomu 6 tiko na yabaki oqo. Sa na fomu 6 tiko ena yabaki oqo ena koronivuli ni Adi Cakobau School. Vei kemuni na dau digitaka na Cucurui, itekitekivu vinaka ni noda veiqaravi ena Cucurui ena program qoka. Ena yabaki qoka, dua na turaga iliuliu ni matavuvale, cakacaka vakadaubilibara, ratou sa cakacaka taucoko na gone. Na kena itini duadua, sa na fomu 6 tiko ena koronivuli na Adi Cakobau School ena yabaki oqoka, 2018. Vakabauta ni tekivu vinaka ni Cucurui vei keda, ka dua na bolebole levu vei keda ni se bera ni toso tiko yani na noda veitalanoa. Sa yabaki vica na nomuni mai vakaitavi ena cakacaka vakadaubilibara? Sa yabaki 4 tiko qo noqu. Yabaki 4 tiko, rawa ni o ni na talanoa vakalekaleka se cava na vuna o ni digitaka kina na cakacaka qoka? Oi, a yaco vei au dua na mavoa levu. Oti au gole sobu mai, au mai vakaitikotiko ena koro ni vakawati mai Navakece. Oti au mai volivolitaki tiko i Suva. Au qai mai digitaka sara meu bilibara, me volivolitaki tiko ga na nodratou nana gone, au meu vanataka tu na bara. Au sa mani kerekere sara vua na isoqosoqo ni bilibara, meu bilibara. Kena ibalebale na itukutuku ni vakaraitaka tiko qo ni bilibara, e vakaisoqosoqo. E vakaisoqosoqo. E rawa ni vakaraitaka, e tiko e beka e vei na iliuliu ni soqosoqo, ka lewe vica taucoko o kemuni na lewe ni soqosoqo ni bilibara? Na soqosoqo ni bilibara, e tiko na kena peresitedi, e tiko na kena vakalesilesi taucoko, e lewe 100 tiko na lewe ni soqosoqo ni bilibara. Keimami lewe 100 tiko na yabaki sa oti, me yacova tiko mai na yabaki qo, me na keimami na vakalewe fomu tale, caka tale kena vakalewe fomu, gauna sa digitaki kina, o na qai soli vei iko na nomu laiseni, mo na qai curu vua na soqosoqo ni bilibara. Kena ibalebale e dua na, ni sa na dua na isoqosoqo ni sa vakaraitaka toka qori, ni e vaka mo na vakalewe fomu tale, mo na reapply taka na nomu laiseni ni yabaki qoka. Kevaka sa na mani soli, sa na qai rawa ni na tomana nomu veiqaravi vakadaubilibara. Se vakacava tu na? Ia, na laurai sara ga na nomu cakacaka mai na loma ni yabaki sa oti. na nomu itovo ni cakacaka, kevaka e vinaka tu mai na nomu sosomi ni vei iratou na SCC, na laurai ya ke vinaka, laurai na nomu itovo ke vinaka, vuqa tale na ka na laurai. Oi, na sosomi, e tiko na ka o ni sauma ena matabose. Io. Ni noda koro turaga. A rauta ni vica na? Na loma ni dua na macawa, solia tiko ga e 5 na dola. Solia 5 na dola. 5 na dola tiko ga na veisiga Vakarauwai. Me vaka me nomu fee tu, me nomu icurucuru. Me nomu base fee tiko vei iratou na lewe ni soqosoqo. Ni vakaraitaka na base fee, e rawa ni na vakamatatataka. E vei so na vanua e namaki me ra dau kele kina na bara? Na soqosoqo ni bilibara, au na kena vukevuke ga ni peresitedi, na kena peresitedi na turaga ni Lau, o Isoa Suka. Tiko na kena vakalesilesi kece. E tiko na wasewase ni na vei base taucoko, e. E va na bus stand, dua na base. E tiko o ratou na Jason Taram, e tiko ga na makete, e tiko tale ga o ratou na Asa Street, daku ni makete i muri. Mo gole mai va na wavu vou ko a caka tiko. Cava na nomuni itukutuku vei ira na lewe ni vanua ena vuku ni veitokoni, baleta na kena mai qaravi na bilibara? O cei so na, e tu tale beka e so na isoqosoqo se ra tabana vakamatanitu ka ra dau veitokoni ena cakacaka ni veiqaravi? Ia na loma ni vica na yabaki qo e via malumalumu sara na neitou vola tiko na neitou tukutuku me vakau tiko vei ira na Ministry of Youth, e. Via malumalumu tiko na neitou sema tiko vei iratou. Au nuitaka ni na me yabaki vou beka na qai digitaki dua neitou, o ratou na kena veiliutaki na qai sema vinaka tale. Beta ni dua na gauna balavu e sema vinaka tu mai kina. Vana, beta o koya e dua na isoqosoqo e kilai tiko ni soqosoqo ni tabagone e bula tiko na loma ni tauni o Levu o Suva, e. Vakacava na nomudou veikilai kei na tabacakacaka ni ovisa ena kena maroroi na lawa ni noda matanitu, vakabibi ena nomuni vakaveiwekanitaki vakavinaka kei ira na wekada era vakayagataka na makete levu na noda koro turaga? Keitou sema tiko ena Market Police Post. E tiko na veitokoni kea kevaka me dua mada ga e leqa vua na lewe ni soqosoqo, o ratou na gole mai. Ke mai gole vata ni dua na reguregu se dua na rogorogo, eratou gole mai na tabana ni ovisa, liutaka tiko na nodratou PO, kemudou gole na lai rogorogo se na lako na lai reguregu. Kevaka e dua tale ga vei iratou na tabana ni ovisa na tiko na post e leqa, ena soli tale ga ni soqosoqo me baleta na nona matavuvale. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Cucurui. Ena dua mada na noda cegu lekaleka. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na Cucurui ena bogi nikua. Tomani tiko na noda veitalanoa vaka ena noda vulagi tiko kina, Ratu Rusiate Doidoi, ena dua vei ira na turaga dau veiqaravi vakadaubilibara ena makete levu ena noda koro turaga. Tani tiko vei au na italanoa ni a vakaraitaka tiko me baleta na veiqaravi ni vuvale, na gauna ni mai mavoa kina, nomuni sa toki sobu mai ena vanua ni vakawati, ka mai nanumi me mai caka na volivolitaki ena makete levu ena noda koro turaga, sa mai volivolitaki tiko tina nodratou na gone, ni sa nanuma me qaravi na cakacaka vakadaubilibara, ena vakanananu ni rai lesu tiko i vale, me baleta na kena qaravi na vuvale. Ni vakaraitaka tiko ni dua vei iratou na gone, e gone yalewa sa namaki tiko me na tiko ena Form 6 ena koronivuli ni Cakobau School ena yabaki qoka. A cava o ni bau raica rawa mai na nomuni cakacaka vakadaubilibara e veivuke vakalevu ena nona qaravi o yalewa? Da kila vinaka na koronivuli ni Cakobau, na veika ena gadrevi me tu kina, era laki bula kina na gone yalewa, na veimatatamata, na veigone yalewa mai na veiyasana, na veika e gadreva o gone yalewa ena vuku ni nona tiko voli ena koronivuli veivakarautaki mai Cakobau. E sa bau veivuke vakalevu kina na cakacaka vakadaubilibara? Dua na veivuke levu e yaco tu vei ira mada ga na lewe ni vanua ko dau usa nodra iyaya. Dua na tamani loloma levu era dau solia tu. Keimami dau marautaka tu na soqosoqo ni daubilibara ni so na lewe ni vanua ni kau nodra iyaya, era sega ni, keimami sega ni namaka na veika era solia mai. Na ilavo era solia mai, keimami dau lai veitalanoataka. Kaya soli vei au e 20 na dola. Kaya soli vei au e 15 na dola. Keimami dau marautaka tu ni neimami veiqaravi, ni keimami veiqaravi vakavinaka yani, qai so e sotavi keimami mai na neimami leqataka tu na neimami matavuvale. Kena ibalebale ni sa vakavinavinaka toka kina ni ilavo sara ga ya sa lai vukea tiko na kena qaravi na vuli kei na matavuvale. Io, deu koya so era dau solia mai, qo na nomu vodovodo na Siga Tabu mo lai lotu. Solia tu mai 5 na dola. Keimami sa dau lai veitalanoataka. Dua na tamani marau levu e yacovi keimami tu mai na nodra loloma tu mai na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu. Au na lesu tale mada na italanoa ni tukuna tiko ni ratou lewe lima na gone. Au nanuma tiko qoka ni vakarau tekivutaki na vuli, da na veivakauqeti mada vei ira na nomuni itokani na itubutubu era tu mai na koro. Ratou sa vakaraitaka tiko ratou sa cakacaka kece na kena vo sa qai mai vo toka ga o koya e tiko ena koronivuli na Cokobau. Na nomuni italanoa, rawa ni tukuna vakacaca mada ga na vanua ratou sa cakacaka tiko kina? Na vanua ratou cakacaka tiko kina, e dredre toka vei au na noqu talanoataka. Baleta na vanua ratou lakova, na veika dredre ratou sotava, marautaka ni ratou sa cakacaka rawa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na itukutuku ni veivakadeitaki ena siga nikua. Da raica toka ni siga ni ka rawarawa na kena wasei ena siga levu nidai, sa ivakaraitaki tu ni yalo e gu ena kena qaravi na bula ni matavuvale, vakabibi ena kena vueti cake na nodra tiko vinaka na gone. Au na rai tale ena vuku ni veika me baleta na isoqosoqo. Ni vakaraitaka tiko me baleta na isoqosoqo ena siga nikua. E dau tu eso na lawa kevaka eso e sega ni muria na lawa ni soqosoqo. Eso na lawa virikotori se ni totogi e biu. E dau tu na lawa e dau soli tiko, e dau laurai kevaka dua na macawa oqo cala mai e vica na gone, na gauna lai bose kina o ratou na lewe ni board ni soqosoqo, sa qai dau lewai mai. O ka oqo o ratou na iliuliu ni vei base, o ratou dau kauta cake mai na yaca. O ka oqo e mateni tiko, ka oqo sega ni vakarorogo tiko, sega ni solia nona soli. Qai dau lewai vata kece i loma ya, se vica na macawa me cegu kina. So dau soli dua na macawa, dau levu ga dua na macawa, na imatai ni nomu cala. Kevaka sa kena ikarua, sa na via rua se tolu. Sa kena ikatolu ga, sa na vakadua sara tu i vale, na vakacegu sara tu i vale. Me yacova tale ni dua tale na yabaki vou ni tekivu ni cakacaka. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Baleti ira na gone era mai veiqaravi tu vakadaubilibara. Ena vica na macawa, au vakabauta ena yabaki sa oti, a vakatarogi tiko kina e dua na gone ka cakacaka vakadaumasi vava. Ka na nomuni veivakauqeti vei ira era vakarorogo tu mai. E levu na gauna era sa nanuma ni sa sega na cakacaka, sa sega na rawa ilavo, ka sa nanuma ni sa i koya sara ga na cavacava ni bula. Cava na nomuni rai ni veidutaitaki kei ira na nomuni itokani o ni sa mai cakacaka vata tiko vakaveiqaravi ena veiqaravi ni daubilibara? Au mada ga na gauna ni bose, ni keimami dau bose na soqosoqo daubilibara na veitusiti, au sa dau tukuna tiko vei ira na cauravou, cauravou, sega ni yaco ga na siga nikua na nomu bilibara, tu tale so na cakacaka. Rawa ni o bilibara tiko lai security. Rawa ni o bilibara tiko lai sava motoka e dua tale yasana. Me levu tiko ga na ilavo mo kauta tiko na nomu matavuvale, kua ni levu na ilavo o vanataka tiko na nomu mai lasa wale tiko ga na loma ni tauni, nomu gunu yaqona se lai curuma tiko na valenikana, sega, sega ni o koya. Vinakati tiko na ilavo o vanataka tiko, rawata i ke me kau bula tiko kina na nomu matavuvale. Vinaka vakalevu sara. Na itamata tiko ni veitalanoa ena vuku ni nomuni yabaki va sa gole cake qo ka rairai ikalima tiko beka ni yabaki mo ni sa na vakanamata kina ena vuku ni cakacaka ni daubilibara. Cava ni rawa ni vakaraitaka mo ni bolei ira kina na e levu na gauna e vaka e dau raici sobu na cakacaka vakadaubilibara? E dau levu sara ga na gauna. Levu sara ga na gauna e raici sobu tu na isoqosoqo ni daubilibara. Ni levu na gauna era dau mateni tu na cauravou. Mateni tu, qai dau ra cavuta tu so na vosa, so na nodra ivakarau e sega ni vinaka tu. Dau rarawa tale kina na lomaqu ni dau raici ira ni ra cakava tu so na ivakarau vaya. Ni ra tu na lewe ni vanua. Ka bibi tiko na lewe ni vanua, au dau tukuna vei ira, ka bibi na lewe ni vanua. Ko ira na lewe ni vanua ko ra solia tiko vei iko na nomu ilavo, ko lai bula tiko kina nomu matavuvale, rawa tiko kina nomu bilibara. Ke sega na lewe ni vanua, sega ni rawa ni o mai bilibara tiko. Ka bibi mo qaravi vinaka tiko nomu itavi, Yalodina tiko mai na nomu itavi oqo, raica tiko na levu na ilavo o na rawata tiko. Vinaka vakalevu sara. Vakacaca mada, vakacaca, e vica na ilavo e rawa ni rawa ena dua na siga? Ena vuku ni bilibari, ni sa vakaraitaka oti tiko, ena loma ni dua na macawa mo ni na sauma e lima wale ga na dola. E vica na ilavo e rawa ni rawa ena dua na siga? Na dua na siga e vakatau tu na lewe ni vanua era gole yani ena loma ni makete. Dau levu ga na ilavo keimami rawata na siga Vakaraubuka kei na Vakarauwai. Rauta ni vica? Ena ke vakatau ga na nodra yadra tu na cauravou. Baleta ni levu na cauravou qai Vakaraubuka sa ra yadra tu mai na nodra yaco ga mai na yakavi ya, me yacova tale na mataka lailai. Era waraka kece tiko mai na basi ko ra dau kele mai, na basi ni walu, na Sunbeam, na Intercity. Me ra yadrava kece tiko mai ya ira na lori ni basa ra na gole mai. Baleta koya ga na vanua ya ra vakailavo kina. Ke qai yadra mai na mataka lailai ya ra rawata tu 100, a sa ra marautaka tu. Vinaka vakalevu sara. Ena dua mada ga na siga, rawa ni siga Vakaraubuka se Vakarau. Me yakavi mada ga ni Vakaraubuka. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu kemuni na noda na dau digitaka na Cucurui. Ena dua mada na noda cegu lekaleka. Vinaka vakalevu sara na digitaka na Cucurui ena bogi ni Siga Lotulevu nikua, vaka na noda vulagi tiko kina Ratu Rusiate Doidoi, dua vei ira na dauveiqaravi vakadaubilibara. Na isoqosoqo ena rabailevu ni veika e tara yani na isoqosoqo me baleta na nona veiqaravi kei na cakacaka ni loloma. Ena dua na vica na loma ni yabaki sa oti, au a rogoca kina vakaitalanoa na cakacaka ni nona veiqaravi na isoqosoqo ni daubilibara ena kena maroroi na yagona e dua na marama ka dau kilai ni a dau dabe voli ga ena mata ni veisitoa, ena ikelekele ni basi ena noda koro turaga, loma ni koro turaga. A tukuni ni a qai mai leqa, e rairai a sega sara tu beka ga ni dua e a tu e kea me a kilai koya se wekana, ka sa mani qai kalawa mai na tabacakacaka ni ovisa kei na isoqosoqo ni bilibara. De daumaka mo na talanoa mada kina. Ia keimami marautaka na isoqosoqo ni daubilibara ni keimami bau vakaitavi tu ena dua na leqa vaya, me lai kau mai na marama ya mai na valenibula, me yacova sara ni lako ena vanua lai maroroi kina na yagona. Eratou veivuke tale ga kina na tabana ni ovisa, na kena vakarautaki na lori me keimami vodo kina, keitou laveta ga na kisi. Na me yacova sara ni lai maroroi na yagona na marama ya. Ya na vanua e sa tara yani na rabailevu ni cakacaka ni loloma ka qarava tiko na isoqosoqo ni daubilibara. Io. Nomuni veivakadeitaki vei ira na lewe ni vanua era dau gole mai ena noda siti o Suva kei na nona kena mai caka na volivoli ena noda makete. Na nomuni veivakadeitaki me baleta na nomuni veiwekani kei na nomuni veinanumi ena veika me baleti kemuni na cauravou daubilibara. Ni a vakaraitaka tiko ni so na gauna e so na ivukivuki me vaka beka ni ra dau kasou na cauravou, era dau raici vakatani kina mai vei ira na lewe ni vanua. Ia, na roka dina e gadreva na isoqosoqo mo ni na veiwekani kina kei ira na lewe ni vanua. Na dua na ka levu era kauta mai na lewe ni vanua, na neimami vakarau vinaka ga vei ira na lewe ni vanua kei na nodra vosa vinaka tale ga mai na lewe ni vanua vei keimami. Sa lai yaco tu kina me yaco tale tu dua na veiwali vinaka, ra veidredrevaki ena tovo ga ni veivosaki e yaco na dua na siga vou ni dua na veiqaravi. Koya koya dau so na gauna e yaco tu na veidredrevaki mai na dua na raica, mai na dua na macawa sa oti. Ni yaco tale mai dua na macawa, ni sobu mai dua na lewe ni vanua sa wawa tu ena dua na cauravou. Matai mada ga au tukuna tu vei ira, matai mada ga vabulataki koya yani, o dredre tu yani vua. O ke sega sara ga o tovolea mo roqota mai ra, me rawa ni marautaka tu o koya na nomu qaravi koya, me kua ni raica mai o koya na nomu ca mai na macawa sa oti, me yacova mai na siga ni Vakarauwai tale. Dua na, ko na, e levu na gauna, levu na lewe ni vanua era gole mai me ra mai tu ena noda veitauni, ra volivoli ena makete. E dau yali beka na iusana se e vaka me ra lomaleqataka de na mani tu a butakoci se tauri vakatawadodonu vei ira e so na ka era taukena. Na nomudou cakacaka na tabana ni bilibara ena vuku ni nodra taqomaki ka maroroi tiko, baleta o ira qoka era vakailavotaki kemudou tiko. Dau levu na gauna sa dau kau mai na iyaya, Sa vica, sa dau tarogi ga o koya na turaga se marama e kau tiko mai na nona ya. Vei na vanua e lai sobu kina. Ke tukuna o koya na bus stand ni Vesivesi se bus stand ni Lomaivuna, sa dau liu ga mai na cauravou mai wawa. Ke sa sega ni yaco mai o taukei ni yaya, sa lesu tale ga na bara ina vei iratou na SCC. Me lai kacivaki tale mai kea, ni dua na bara, usana tiko dua na yaya, sa lai wawa mai bus stand, sa yali mai o taukei ni yaya, sa tiko tale qo ena vei market master. Dau vaka tu ya na veiqaravi e yaco tiko, e. E sega ni levu ga sa lai lako me lako sara, sa sega. Sa lako ga lai wawa, sega ni yaco yani na kena itaukei, sa lesu tale mai vei iratou na SCC. Nomuni itukutuku vei ira na lewe ni vanua ena nomudou cakacaka vakaveivolekati kei na community post se na tabacakacaka beka ni lawa, ena vuku tale ga ni nodra maroroi na lewe ni vanua era dau mai vakayagataka volivoli ena noda makete. E levu na gauna keitou veivuke tale ga vei iratou na tabacakacaka ni ovisa, nodra toba so na cauravou era sega ni vinaka tu na nodra ivakarau ena loma ni tauni. Keitou veivuke sara vakalevu. Ena nodra tobo tu so na cauravou kevaka era butako mai na bus stand me ra takoso mai na loma ni makete, e a sega ni, keitou neitou itavi sara ga me keitou veivesu i kea. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na itukutuku ni sa vakaraitaka tiko, au vakabauta ni uto tiko ni tukutuku na nomuni gadreva me ra kakua ni mai butakoci o ira era wili tu vaka nomuni customer ena veisiga. Ia, de dua na itukutuku e tiko ni na gadreva mo ni na veivakauqeti kina se o ni na tukuna vakararaba vei ira na lewe ni vanua me baleta na isoqosoqo ni Daubilibara. Na, vei keda na lewe ni vanua, na isoqosoqo ni Bilibara sa tu me qaravi kemuni ena kena usani nomuni yaya ena veivanua ga ni vinakata me kau kina nomuni yaya. Kevaka dua tale ga na ka era cakava na cauravou e sega ni vinaka vei kemuni, e tu tale ga na dodonu vei kemuni mo ni mai vakaraitaka vei iratou na kena iliuliu me rawa ni kilai kina se o cei na cauravou e cakava tiko na itovo ca se sega ni veiqaravi vakavinaka tiko ena itatau tiko mai vua na soqosoqo ni Daubilibara. Vinaka vakalevu sara. Bera ga ni na mai tini tiko na noda iwase ni gauna qoka, na nomuni vakaraitaka tiko na veika me soli vei kemuni vodovodo qori, qai laki lotu ena Siga Tabu. Na nomuni veitataunaki ena vuvale, na nomuni, au dau raica ni levu na gauna o lako mai e vaka o ni dau toka mo ni dau lotu tiko ena vuku ni kena qaravi tiko na sokalou ena isoqosoqo ni Bilibara. Cava ni rawa ni vakadeitaka vei ira na lewe ni vanua era vakatudaliga tiko mai? Na yabaki 2017, keimami marautaka ni keimami sega ni caka neimami pati. Keimami marautaka ni keimami lai tinia vua na dua na valenilotu na dua na yabaki ni neimami veiqaravi. Keimami lai lotu vata kina. Oti na neimami lako kece sara ga mai na matavuvale. Keimami lotu, vakarautaki neimami lori me keimami mai lotu vata. Oti neimami lotu sa qai caka dua na gunu ti, oti keimami qai veitalatala. Vinaka vakalevu. A cava e mai veisau kina vaya na rai? Na rai me sa sega na marau, o ni sa gole i valenilotu. Baleta dua na gauna a dau caka tiko na veisiga Vakarauwai sa caka tu na lotu ina loma ni makete. Era veiqaravi tiko kina na so na italatala ra sureti mai. Na Siga Tabu keitou kerea na vei iratou na market master me caka tale ga na lotu ena loma ni makete levu o Suva. A mai yaco tale e dua na malumalumu lailai, dua na veivosaki, a so beka ra basuka na lawa ni neitou veiyalayalati, sa mai sega tale kina ni caka na lotu ena loma ni bai ni SCC. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara na digitaka tiko na Cucurui ena bogi nikua. Sa koya kemuni na turaga kei na marama na itekivu ni noda Cucurui ena yabaki 2018. Me yacova na macawa tu mai, mo ni kalougata ka qaqa.